Bonsoir mesdames et messieurs, vous m'entendez tous bien? Alors nous allons débuter la performance. Parce qu'avant c'était pas de la performance, c'était de la mise en jambe. Les nuits sans lune, l'air est toujours lourd, pesant de la présence des possibilités. Les spectres s'emparent souvent des lisières aux derniers rayons de lumière. Ils viennent chercher leur allié, et il est parfois possible d'en voir la queue traîner comme des comètes énervées. En voilà justement un qui va passer à l'action pour commettre un péché. Rapprochons-nous pour l'observer. Un voile informe se dresse dans les cimes pour plonger comme un foudre dans les soieries délicates d'une gitane assoupie. La rosée, témoin direct de la tentative de rapt, vocifère pour que les regards se tournent et que nul ne rate la lutte ensanglantée. La belle se cabre, se rebiffe, les oiseaux se ruent sur la silhouette nocturne, mais l'ombre est déterminée. Les draps s'envolent, les feuilles virevoltent, la lutte n'en finit plus. Nul ne s'était battu de la sorte avant cet instant. Le courage pénétrait les cœurs et les cuisses jusqu'au levant. Parmi les braves, nous pouvons compter sur les cerfs rapides qui sans cesse martelèrent le néant. Nous pouvons aussi compter sur les ours civilisés et leurs pattes puissantes. N'oublions pas les pinsons fous pour leurs attaques désorganisées mais néanmoins indispensables à la victoire de la dernière muse sur la noirceur des damnés. Il est épuisé et reste étendu tout le jour durant sans s'alimenter. L'ombre finira bien par se relever et se posera certainement sur un balcon, le temps que sa nature d'être obscur ressente de nouveau les alcions. Ton corps qui grésille, qui flambe, moiteur, obscurité, nos sens se tordent, fusionnent, rageur, je te vole, oiseau somptueux, biche élégante, comme je te désire, comme je meurs de te frôler. Il n'est plus que toi qui existe, toi qui fais le jour, qui inonde les plaines et fertilise les troupeaux. Ô ta chevelure, ô ton ventre, oui tes jambes de Sisyphe et ton cul d'Aphrodite. Cygne noir, félin agile, viens plus près et reprends forme humaine, que je te décoiffe, que je t'arrache tes vêtements, tes dessous, ta vertu. Plus rien ne compte, non, plus rien. Mordre tes pieds, mordre tes seins, mordre ton dos, je te veux, je veux. Je suis ton esclave, tu es mon esclave, dans le sens que tu veux, où tu veux, et presque inutile de dire quand tu veux. Lagopède des sols, martre des pins, tu me saisis, je te prends, tu me bascules, je t'étends. Caresse, grabuge, l'eau s'évapore vite par ses chaleurs, l'eau manque, qu'on nous arrose d'eau bénite, qu'on nous trempe dans les lacs gelés d'Écosse. Force, extase, partout les saints, grand Dieu, ange sombre, animal divin, je te souffle et t'emporte de nouveau. Inutile de lutter, nul besoin de céder, tes cuisses sont à moi, non parce que je les aurais prises ou volées, mais bien parce que c'est toi qui me les as données. Ma beauté, il m'arrive quelque chose de terrible, d'affreux. Je crois que je n'ai plus de mots pour décrire notre immense amour. Pas un adjectif enrobant, pas un verbe subtil ne veut s'écrire ce soir pour te charmer à nouveau et te chanter la joie d'être ton volatile préféré.
Grand amour, j'ai beau tourner inlassablement les concepts chtoniens et les mondes invisibles, rien de cohérent ne sort de mon cœur, pourtant jaillissant de mes os. Tout est baragouinage fleuri, mélopée suave ou à la limite chant gnangnan. Ma reine, je vous épargnerai donc ce soir une lecture peu stimulante pour votre intellect incomparable et vous évite de vous tendre un pâle miroir bien décevant pour honorer une âme d'une si grande beauté. Sur ce, je salue, révérence, je me retire en marche arrière à petits pas, balayant le sol avec mon chapeau, en espérant quand même que tu viendras taper à ma porte.